Croeso i'r rhifyn diweddara o planes, trains and automobiles a buses, sef Cochion De Cymru ar ei ffordd i gêm Wrecsam heddiw o Gaerdydd. Mae yna draffic, gobeithio wedi gyrraedd mewn amser, siwr mewn ni. Athon ni i Barnet ar y bus dydd Sadwrn, athon ni i Yeovil yn Wrecsam ar y tren, oedd hi noson hwyr nos fawr, a rwan yn y car ar y ffordd i'r cae ras ar gyfer gêm enfawr. Dyma ni yn yr henffordd ar Edgar Street, a 15 mlynedd yn ôl i'r diwrnod ar ail yr hygyrch a Ebrill i gollodd Wrecsam 2 gol i ddim yma i fynd allan o'r gyngrair ac i mewn i'r gyngrair genedlaethol. Heddiw mae gennym ni'r cyfle yn y cae ras i fynd yn ôl allan o'r gyngrair genedlaethol i'r gyngrair, a mae'n mynd i fod yn ddiwrnod mawr. Hefyd, trwy gyd y gwyddiad, fallai, ar y ail ar hygyrch o Ebrill 1978, dwi'n gurodd Wrecsam Rotherham 7-1 a i ddod yn bencampwyr am y tro cyntaf yn ei hanes. Ydy hynny yn mynd i ddigwydd unwaith eto heddiw? Wel, Ifo, beth ti'n cofio o'r gêm yna yn 2008? Y prif beth yn gofio, oedd o'n teimlo mor arwyddocaol a hynny. Da ni'n mynd i lawr, ond da ni'n fwy na hyn, da ni'n well na'r 5 adran. A do'n ni'n syth nôl i fyny. A 15 mlynedd yn ddiweddarach, yma da ni yn disgwyl mynd i fyny heddiw. Ydy, o'n i'n meddwl blwyddyn neu ddwy, oedd pawb yn meddwl, ynddo? Yeah. Mae o'n wedi bod sioc i ni gyd fod yn gael yma. Wrth gwrs, mae'n y gyfle i ni hen yma i newid hynny. Be di deimlad ydi am y gêm? Dwi ddim yn dadael i lawr, dwi ddim yn mynd i fod yn happy clapper. Da ni'n mynd i ennill, 2-2 ddim. Mae achos y rhy fawr i ni fesur, so dwi'n hollol hyderus unwaith eto. Falch o weld bod ddim termyn ar y delusion, ond da ni gyd yn eitha, falle ddim yn hyderus, ond da ni gyd yn obeithiol. Dyma ni, yr ail ar 20 o Ebrill di cyrraedd, dydd Sadwrn, mae tua awr cyn kick-off. Diwrnod sydd wedi bod yn ffafriol ac yn anffafriol i ni'n hanesyddol o ran cael dyrchafiad a disgyn lawr i adrannau gwahanol. Mae Alun ac Ifor wedi gwneud ei ffordd am y cae ras, dwi'n siŵr bod nhw yn ebyn rwan. O beth dwi'n gallu weld ar-lein, mae'n llawn dop yna. A'r hen Ant-Man di cyrraedd y turf hefyd, felly da ni edrych ymlaen. Mae County di ennill 5-2. Mae Torquay di cael gêm cyfartal, so mae nhw mwy neu lai lawr rwan, so rhaid i nhw batro Wrecsam 7-0, 8-0, ac i Maidenhead golli mwyn iddyn nhw aros i fyny, felly pethau'n edrych yn ocê ar gyfer wythnos nesaf, os di pethau ddim yn gweithio heddiw. Dwi yn poeni pa mor dda ydy'r record am ddiffynol Bournemouth, nhw ydy'r tîm gyda'r amddiffyn gorau yn y gyngrair, felly dwi'n meddwl fydd i gêm reit anodd, ond gobeithio wneith yr awrgylch helpu ni heddiw, a gobeithio wneith y dorf ganu, a byddai'n canu ar soffa, so gwn i weld sydd eithi mewn rho awr. Croeso i Wrecsam. So, oedd ti yn Hereford 15 mlynedd yn ôl, gweld ni'n mynd allan o'r gyngred bêl-droed. Be fysa mynd yn ôl i fyny golygu'r clwb? Masif dydi, clwb i'r Gogledd Cymru, fi ni fatha fans i Football Cymru. Di Wrecsam ddim yn tîm non-league. Mae 15 mlynedd yn amser rhy hir, so da ni heid i hyn. A da ni yma cyn y gêm, mae yna dipyn o awrgylch yma. Sut mae pethau di newid o fod gefnogwr Wrecsam yn 5 mlynedd diwetha?
Wrexham erioed yn tîm league, dyn ni ddim yn tîm non-league. Ond mae scale bob dim wedi newid, so mae'r busoddiad yn y clwb, a'r ffordd mae cefnogwyr yn teimlo am y clwb. Mae jyst bob dim wedi chwyddo i fyny. So dyn tîm league ydyn ni, a gobeithio dyn ni ar y ffordd nôl i fewn yna. Mae Mari y coch yn De Cymru. Be ti'n meddwl mae sut mae'r gêm yn mynd i fynd heddiw? Dwi'n teimlo bach yn nervous, ond dwi'n credu na ni'n curo'n diwedd, ond dwi'n mynd i cadw'n obeithio ni'n isiel a dwi'n mynd i gweud fatha'r 2-0 i ni. So, mae'r tîm newydd ddod fewn, rhyw hanner awr nôl. Mewn di dechrau ar y chwith, a Barnett ar y dde. Fydd oedd yn ddiddorol gweld pa impact wneith Barnett gael, yn amlwg oedd ddim wedi arwyddo yn y gêm yn erbyn Bournemouth i ffwrdd. Felly dwi'n edrych ymlaen i weld o'n rhedeg ac yn ymosod ar yr ochr dde. Mendy wedi bod yn chwaraewr pwysig i ni drwy'r tymor, felly os di o'n holliach a dwi'n siŵr fod o, dwi'n falch bod o'n ôl mewn y tîm. A dim Luke Young ar y fainc. Jordan Davies yn cael ei le yn ôl ar y fainc. O bosib, os da ni'n ennill rwy'n gol i ddim, sa di bod neis cael Luke Young yn dod arnodd efo rhyw 10 munud i'r chwarter ar ei fynd, ond eto, os da ni'n chwilio am gol i ennill y gêm, so well gynnau Jordan Davies ar y fainc, mae o'n gallu creu pethau. Felly, dechrau edrych ymlaen rwan, mae yna chwarter ar ei fynd nes y gig gynta. Come on, Wrecsam. Wel, Lleon, un o coch yn De Cymru, sut ydych chi'n teimlo cyn y gêm? Hyderus, rhaid gyrraedd 2-0. Are we going to win today? Well, I tell you what, big man, I'm confident. I've never been as confident as this in my life, but I'm predicting 3-1. And we're all on the ice rink tonight. Brilliant. Thanks very much, mate. Over and out. Wrexham really looking to ride this wave of momentum. Un hanner amser, am ddechrau dialedig. Siom, really, diffyg canolbwyntio yn yr munud cyntaf, ond wedyn, chwarter awr bach briliant gan Wrecsam, pwyso. Nes i ddeud cyn y gêm, bod fi'n edrych ymlaen i weld beth o Barnett yn gallu gwneud, a mor dda gydio ar dde a creu'r gol i Elliot Lee, mae o'n bach yn slow yn dod yn ôl, a maen nhw'n edrych yn beryg hefyd ar yr chwith iddyn nhw, felly erbyn diwedd yr hanner cyntaf mae'n di troi'n rhyw gêm, tough gêm fel o'n i'n ddisgwyl yn erbyn Bournemouth, really. So gwni weld wan, sy'n ni wrth y modd yn cael gol gynnar ail hanner, ond dwi'n os di Wrecsam am ennill hon, maen nhw'n mynd i gorau sgorio'n hwyr neu ennill o rwy'n gol yn fler, so groes i bysedd. Waw, am ail hanner. Anhygoel am eiliad, am foment i'r tîm, am foment i'r dre, am foment i'r clwb. Maen nhw wedi wneud i, efo gêm i fynd, 110 o bwyntiau. Just o ran y tîm ar ail hanner. Ers y gol, really, oedd Bournemouth dim really yn edrych fatha ennill y gêm. Paul Mullin yn neud y gwahaniaeth yn yr ail hanner. A just gobeithio wneith y perfformiad yna, a'r perfformiadau drwy'r tymor holygu bod o'n cael lea cyfle yn erbyn Gibraltar yn y cae ras, o'n wych gweld o'n dod arnodd a just i
Just i'r tîm cenedlaethol gael gweld be sy'n fo'n gallu gwneud mewn Crys Cymru. Dyna'r unig beth o'n i'n meddwl am o ran cam nesau Paul Mullin. Ond da ni'n mynd i League 2. Edrych ymlaen at away days Cochion De Cymru i'r tîmau newydd yn ail adran gyngrau'r cenedlaethol Lloegr. Ond ia, llongrwchiadau briliant. Gytid bod fi ddim yn Wrecsam, ond dwi'n gweithio drwy dydd fory, so dwi'n siŵr bod Ifor Alun yn cael parti a hanner heno, so gawn ni glywed gan nhw, dwi'n siŵr, cyn gêm to ci, felly. Pen campwyr, da iawn pawb. Ymlaen yn ni i to ci gêm o'r tymor, lle, wel, gawn ni just cael parti mawr rwan, a fydd o'n braf, a fydd yn rhaid ni boeni am dim byd, a di hynny am rhywbeth mae fans Wrecsam yn cael wneud yn awl iawn, felly, up to town. Dyma Brynlaw, lle da ni'n mynd i orffen yn League 2? Wel, ar y top. Hey! Diolch, Bryn. Ei fawn i gol.